a mwynhau waith I weld. Yr holl elfennau hefyd yn plesio, Rob? Odi, popeth yn iawn fi'n credu. O beth fi'n gwybod. Gewn ni weld. Bryn Jones, Bryn Nant Tref Bach, yw'r Ebolion Dwyflwydd hyn. Fe wedi magu iddi. Magu fede, wrth y march casgob Brenin Dafydd ac allan o Trefnant Flying Lady. Felly yw edrych a defnyddio yr ebol yma fel enghraifft. Cer ni drwy'r nodweddion sy'n angen ar gyfer yr adran ar oedran yma? Di farn I ddim yn bwysig, ond fi'n gwybod bod barn, wel ni'n gyd yn gwybod bod taw barn Simon sy'n, mae bobl yn becso am, a mae fe wedi bod digon clir, mae fe eisiau rhywbeth sy'n a trad, carn, da, digon o asgwrn, digon o drad, digon o drod mewn ffordd, mae hwnna'n bwysig iddo fe. A fi'n gweld, ni'n gweld y ceffil melyn hyn tu flaen I ni, edrych di ar y pwys, ar y garn, wyt ti ffili gweud bod yr part na o'r corff ddim yn siwto y rest o'r ceffil. Dwi 3. Wy'n credu cwm Enfys the Hustler oedd y ceffil melyn cynt. Brydfa Llanath wrth gwrs a Simon, wy'n sicr, yn feistr yn paratoi ceffil i'r cylch. Does dim neb, fe o ddim neb fel Len yn lygad I oedd yn gallu paratoi ceffil am y diwrnod I gael y ceffil na yn berffaith. A pan wyt ti'n gweud paratoi, mae hwnna'n gallu digwydd misiodd o flan llaw? Gallai fod flynyddau I wedi gwirth I ti. Ti'n gwybod, os wyt ti'n meddwl bod ebol da dy ti, mae rhaid edrych ar ôl Ti'n bach o fwyd erbyn y flwyddyn hyn ar dosbarthu yr ebol neu eboles blwydd. Mae fe'n cymeryd, blwyddyn yn sicr. Part mawr o'r flwyddyn fyd, ti'n gwybod, mae'r ebol yn cael ei dynnu wrth y gaseg yn yr hydref a mewn a fe a bwydo a rygs a cadw llygad, ynddo fe, I wneud siŵr bod ti ddim yn gorwneud y bwyd. Hwna'n gallu effeithio'r tyfu a twli lan problems bach. Ond, mae fe'n obsesiwn, fel fi'n gweud, trwy'r geia, mae pobl falle meddwl, lyflu fod yn y cylch yn yr hael, yn y sioe frenhinol a fis hyn, ond mae'r gwaith wedi goffod meddwl o beth I hyn am fisiodd cynt o'r hydref. A ti'n deall wedyn ni yr emosiwn pan bod rhywun yn ennill? Odi, yn sicr. Yn sicr, ie. Na, ond mi'n siŵr, mae Simon wedi gweud fyd, mae rhaid nhw ddisgwyl yn iawn ar y diwrnod, a fi'n gobeithio mae ni'n dechrau deall beth yw'r paratoi hyn. Dim ond bwydo, mae'r trimo, mae tacluso, mae'r carn eisiau trefnu o hyd. Y cael y gof mewn ar got, yr holl bollol bwysig got fyd. Cael y gran. Yn cymeryd bach o elbow gris o deni. A'r symudiad holl bwysig yna hefyd. Mae'n dim 6. Dyffryn Gwy Defender. Ie, I troed y mynydd a Match Hill stud dwi'n deall. Fronath Welsh Lion y tad, a Dyffryn Gwy Welsh Charisma y gaseg. Welsh Charisma, fel caseg wedi ennill fan hyn yn y blynyddau cynt fyd, so mae'r gwad yn dod trwy mam. Na, fi'n parchu Bernardi Simon, dwi ddim yn hongan bwyty, mae'r prif gylch yn fysi. Mae yna amserlen, ni'n deall ni, yndyn ni, Helen? Adyn. Mae ddyla bod ti mewn fyna bobl yn dy glist yn gweud, na dy waith hwnna fe'n ffastach. Ond wyt ti'n gallu safio lot o amser yn y cylch wrth dangos. Y part hyn nawr le mae ti'n mynd mas yn y geffil I sefyll lan i'r beirniad, cerdded wrtho fe, troi nôl at drot. Amser ti cerdded wrtho fe, dos dim eisiau cerdded I Hereford. 10 cam, mae'r beirniad, os ydyw werth I lygad, mae fe'n deall beth mae'n edrych am. Ti wedi cael digon I weld beth sy'n angen. A safio amser fyd. Gynne fach fe welwn ni Coldwell Bryn yn gadael y beirniadu unigol. Ond ebol gwahanol o dan lygad Simon Bigley ar hyn o bryd. Mi'n credu beth Simon yn cael ei blesio. Mae'n anodd gweud beth yw teip, patrwn y brydfa Llanarth, ond wy'n gweld yn bob un sy'n dod o'n blaen I ar hyn o bryd. Ym mha ffordd? Paid a gofyn fi egluro. Byddai mam wythnosau. Os na elfennau, wyt ti'n gallu birhau? Canol bwys, canol batrwn, quality. Ti'n gwybod, mae Simon yn feistr yn dangos cyffle. Mae rhaid bod rhywbeth sy'n naturiol. Dim bert, dim na'r gair iawn am y cobyn Cymraeg.
A Rhyd y Car ap Victor oedd yr un buon ni'n drafod gynne yn eiddo i Tony Smith, ond un gwahanol nawr, sef Ionos Iceman. I Kerry Hopkins, wrth y march Ionos Calon Lan, ac allan o Ionos Yasmin. Dim yn aml wyt ti'n gweld ceffil Cremello yw'r lliwyn, ti'n gweld y gwahaniaeth i'r Palomino fan hyn, mae'r crôn yn pink, mae fe'n wyn. Ac odi, mae'n sefyll mas. Dim yn aml wyt ti'n gweld Cremello, maen nhw'n gweud bod nhw yn anifeiliaid da, y lliw hyn. Ydyn nhw yn fwy pryn? Odyn, maen nhw. Dim yn boblogaidd iawn. Dyw'r lliw ddim yn boblogaidd iawn. Ond fel ni'n gweud bob blwyddyn, dylai'r lliw ddim effeithio bethach. Efe am resymau ymarferol, dyn nhw'n mylygo'r lliw? Bobl yn meddwl bod nhw'n wannach rhyw ffordd. A'r crôn na. Os wyt ti'n trochi nhw gormod, wyt ti'n mynd i gael, tymod, glaf a pethach ar y coesau fyd, achos mae'r crôn yn pink y boban. Odi. Geler Brenin John, fan hyn, gyda Jack Bowerman yn dangos. Ac wyt ti'n ei gamol ei gynnec yn camol y ffordd mae Jack yn dangos yr anifel ar ei orau. Mae Jack yn dal gad i o hyd, mae tensiwn, mae'n neud fi'n nerfus mewn ffordd. Mae'n neud fi'n nerfus. Ti'n meddwl mai Geler fydd yn aros ar y brig? Mae Simon yn mynd i benderfynu i ni. Fel ni'n gweld y ddoi ceffil cynta. Simon wedi gofyn i sefyll lan ochr ar ochr ar ei hyd. A ti'n gweld, gofynnodd e, welodd e, mae'n symud mlaen. Wy'n hoff iawn o'r cam mae Simon yn rhoi i'r beirniadu yma. Mae'n symud drwyddyn nhw'n eitha cloi. Odi, a heb, amser mae'n gadael beth mae fe moyn gweld. Ti'n twmlo bod e ddim wedi penderfynu. A mae hwnna'n cymryd hyder. Odi, mae e. Odi, all y gada fyd. Ie, dyma ni. Dosbarth Ebolion Dwyflwydd, yr adran da. Yn y prif gylch, ar rhan ucha'r prif gylch, i ni wedi bod yn mwynhau dosbarth yr Ebolion Dwyflwydd yr adran dy, y Cobiau Cymreig. Dyma ni y gŵr arbennig Simon Bigley yn beirniadu'r gystadleuaeth, wedi bod yn benderfynol iawn i farn drwy gydol y beirniadu Rob. Yn glir, odi, yn y farn ni. Rob Jones wedi bod yn gwmni fi hefyd. Yn edrych ar y cyfan, ar hyn o bryd, ar y brig. Geler Brenin John. A mae'n derfynol. Mae'n derfynol. Dyw Brenin John ddim yn mynd i gallu goron. Oedd yna strogen ar yn amser. A mae Jack yn bles gallu ei weld. A mae yna rhywbeth am Jack yn dysau Jack Bowerman sydd yn dangos fyny. Mae da fe'r ddawn yma i ddangos creadur ar ei orau. Na'r geiriau, allan ni byth wedyn well mewn ffordd. Dechrau'r cystadlu, ti'n gallu gweld, mae'r gwaith yn becso siw gymaint iddo fe. A mae fe'n dala llyged bobl fyd a dala llyged y beirniad fyd, wrth gwrs. A Geler Brenin John yn bencampwr o'r march Swch yr Hafod Cymro Coch ar gaseg Geler Loti. Ar ei fam Geler Loti, mae honna wedi... Mae wedi ennill yn y sioe frenhinol, falle bod wedi mynd yn well na ni yn y blynydde cynt fyd, y fam Geler Loti. Ac y ti'n gallu gweld yn glir pan bod Geler Brenin John wedi cipio'r garden goch. Wi yn ni wedi gwir, ie, eto ni'n gweud. So wedys ti ar y dechrau? Odi, oedd e'n dath e mewn i'r cylch, oedd e'n perchen y cylch, a wrth gwrs ar dwylo profiadol sy'n ar ei benne. Oedd y ddoi nhw yn, ti ddim yn miso nhw. Symud yn dda. Eto, gofio. Maen nhw'n nabod i gilydd. Bawn o fod, ie. Simon yn gweud tra da, cos da. Wy'n edrych ar y garn sy'n ar y ceffil hyn, a mae digon o drod. Mae'n bell waith mae'r drad ar anifeiliaid y cobyn yn gallu bod rhy hir, rhy fawr neu rhy fach. Balans yw e heddedd. Balans yw e. Ie, bod pob peth yn gymesur. Odi, ag eto wedi paratoi yn dda. Drych ar gran, ti'n gwybod bod y ceffil wedi cael tyn bach o fwyd, dim gormod. Odi, ar y diwrnod mae fe'n heiddi y wobr hyn, y gorau o'r Ebolion Dwyflwydd. Ac yn flwyddyn fawr i'r adran dy. Achos byddwn ni yn edrych ar canmlwyddiant
cwpan Tywysog Cymru pan fawr bencampwriaeth. Ie, y fori. Ar diwedd dydd heddiw, wrth gwrs, fe welwn ni'r bencampwriaeth ar ieuenctydd yn yr adran dy. A'r berthynas arbennig sy'n mor bwysig rhwng yr un sy'n dangos a'r creadur, a'r ymarfer sydd wedi bod y tu cefen hefyd. Odi, mae e. Digon o waith, digon o arwen, digon o redeg dros geia. Ti'n gwybod, mae rhaid i'r ddoi hyn mynd fel par yn dyfe. Lot o sôn blynydde cynt bod yr cobyn Cymraeg ddim yn cael digon o waith, digon o fwyd, digon o waith yn y paratoi. Ond mae hwn yn bictiwr. O mae'r het wedi ddiosg ac yn derbyn y gamoliaeth a'r gymeradwyaeth. Mae Geler Brenin John, llongyfarchiadau mawr iawn i'r tîm, a Jack Bowerman yn dangos yr ebol dyflwyddod buddigol ar ei orau. Well, Jack Bowerman, you've got a very happy winner here, haven't you? Many congratulations. But I do believe this horse comes from brilliant progeny as well. Yeah, his mother won the Prince of Wales Cup here. All his family, his father, all of them, they're all massive winners. But we seen him as a foal up in Gela, and we bought him when he was 2 months old. He won Glanus now this year. And he's right there. And he's loving it, isn't he? He's really enjoying himself. You've got a bit more running to do a bit later on, but go and cool off now, and many congratulations. Thank you very much. Thank you. Diolch.